mshana. Hayi bona into losinishayile man. Ngayisho lemfolo mshana. Mara yabona lapha sifa lapha kulokhoche la. Noma nje lapha kulokho. Noma nje ungathina namalume nje phela umzaca sayufaka uthini mama. Ngeke. Mina yabona abangathi nje bangabuyisela nje leligi nje kancane bathi. Malume. Lapha ngiyabona lapha bangenda kangcono labafula. Hawu malume kude. Emshana njalo nje. Emshana ngeke yabona le ndlela ebendlela ngayo. Bendlela ngathi nje nafi lapha. Nje shaya ngenhlanhla nini mhlambe khona nendangako nje yabo. Hayi alright malume. Uyabonakala. Manje mshana le washi ngiyaba incane itile lethi neniphahla uma ngibona ngathi unenyanza lapha ebasketini. Angiyonga malume ngemali. Hayi mshana manje agcwele ngale ngemuva ethangeni. Malume. Masa. Shabu. Right on malume. Stress. Stress. Kwendeke sokuthintele imoto ngaphela nini vile ngivile bathi wacisha wayifaka lapha egijini sokwendeke yathi nawo manzi ambunjwana ukuthi hey namalanga yathengisa. Hayi vele ngiyadiva le torta bodonto bathi hayi no akudlale kuyathela manje mshana sengibani manje sekuphi ke leyo nanda ndozoliwe mshana senguye mna yebo mani awadi mani athi khona ngikudzingako. Okay ngisho athi ngidzinga lo ngathi kuyimadlana nje. Hayi awadi mani uvama uniketana malini ungangichazela. Kala 1000 kale hayi nawe emara nemiyatamdini 1000 afutaba mncane akuwa ngenda njani ngisonzele mara awuthi ngicabanga ukuthinza khona abantu ya ayo ubona ngibalo malume akusizo mashonisa walandzaweni mshana ngathi phela namashonisa landzaweni lothubile malume hayi bathi akadlayo manje bathi uyakapa hayi ngicela khona hayi mshana ayisho uyangitshela phela uyangihlebahlebela manje uyathi lahlela khona angathi wena mshana ngakhumbula umhlebahlebela nawe lapha akuleya malume nakhatha ngikube kungesaba akufudana nje story nje shishi khona lana ngisaba hayi mshana mara tamele ngithenga icabangisise ngoba bathi wacabanga kakhulu yebo ningoti bathi nje ngamanye yakubona usenkingeni manje ngoba phela satamele usende nemali emadisposal lomfana ngithona wakhumbula lomfana lo wamithisa lena manje sebaqalile bayakudingela labakufuna kancane mshana ungayisho le yathi nathi yini hayi bathi malume hayi singashona langa solo sikhuluma sengicedela sebese sesihamba hayi okay hayi awende mshana awende hayi sengicedile amara mina ngiyakhala nje mshana washo ngiyakho akhulule mshana sekude ngicedzina lokwasha nami ngicela siya le ngoba vele indlela yathiwa ngimlenga sambe mali singakhuluma namashonisa
Chito kwanta nanifasi nini bakhona. Ndafika ngoyana la kala. Awu baby. Esina. Incane. Manje chito kwansuma sentari pass. Man. Ngisapholisa yemncane. Yinko senjani khona ngini. Wena ngiyafaka sidongo la khala. Ngakutshela manje manje buka nje Ngikhala manje bafana. Ngikhala manje. Malume Wala Nagethu ngikhala ngemali nagethu ati angisengibile ngakuthenza lecingweni angivile. manje ngidinga imali nga 10,000. Ngafakazi ngakhuluma ngifuna mali. Umshado Ngiyazama manje ngihamba kunemavasi kuhlangamavakali sometimes ukuthi manje ngihlenge ngilamushe ngithamba osogogela sokudu Ukuthi imali yatala la. manje nayitala kanjani Anga understand ngiyala ufuna 10,000 so tawule thang 30k la kimi. Yini nginga ngajima phela na azanda. Azanda. Ashada Kuma singena. Lana aslendi litela na ukelela uphumla lokachile manje namdala la. Efuta kula lenyanga etsiwa le mali yami. Aphela nyanga. Aphela lenyanga. Nakuphela lenyanga angathi ukuthi ngifuna yini. Ngangitsini mali ngangitsini. Kipale mali kwanike wena. Kipale mali kwanike la. Ngo pizza litela kala mntantanta ndemasebenzi. Sinipelele le 30k. Asiyasana kwale nyanga. Asifuni kwedanza leni. Noma salanza taka nendini. Kesa ba. Hayi save. Acheshe ngiyona. Acheshe. Siyabonga. Athi ngifuna imali, ngifuna idlala elikhulu, ngifuna ukuklama kwezakunzi, ngifuna imali, ngifuna idlala elikhulu, jabule nabazali, ngifuna imali, ngifuna idlala elikhulu, ngifuna yokuthila kwezakunzi, ngifuna imali, ngifuna idlala elikhulu, jabule nabazali, ngifuna imali, ngifuna idlala elikhulu, ngifuna ukuthila kwezakunzi, ngifuna imali, ngifuna idlala elikhulu, jabule nabazali, ngifuna idlala elikhulu, ngifuna yokuthila kwezakunzi, ngifuna imali, ngifuna idlala elikhulu, jabule nabazali, ngifuna imali.